Ní Ag iarraidh suí síos áit éigin ansin agus tá muid in ann píosa cainte a dhéanamh. B'fhéidir ar an gcloch thall ansin, meas tú, nó cén áit a mbeifeá compordach? B'fhéidir anseo, b'fhéidir. B'fhéidir anseo, no. Ar an gcamán, b'fhéidir. Hello arís, Danny. Hello arís. Ó, hello, cén chaoi a bhfuil tú? Anois, tá sé go deas thú a fheiceáil arís. Tá, tá, sé, tá. Agus bhí tú ag dul ag inse dhom cúpla scéal eile b'fhéidir inniu agus bhí muid ag dul labhairt faoi na caoire. Yeah, yeah, beidh mé triailfidh mé leis anois. Agus b'fhéidir go dtosóidh muid le na caoire, an dtosódh? Tosóidh leis na tosóidh leis na caoirigh, all right, yeah. Ok, so. Na ceisteanna atá tú iarraidh. B'fhéidir go dtosóidh muid ag an dtús, b'fhéidir like, cén chaoi. Leis na caoirigh, yeah. Yeah, sula bhfuair tú aon chaoire riamh, cén fáth ar shocraigh tú caoirigh a fháil, b'fhéidir? Bhuel, chéad uair riamh a fuair mé caoirigh, ní raibh aon chleachtadh ar chaoirigh agam nuair a bhí mé óg. Agus nuair a tháinig mé isteach anseo, nuair a phós mé Bridie, tháinig mé isteach sa seanteach ansin, seanteach, agus ní raibh mé i bhfad istigh ar an Turlach Beag nuair a tháinig sé im intinn caoirigh a cheannacht, cúpla caora, swarm caoirigh a cheannacht, mar ba mhaith liom iad. Mar bhí cúpla beithíoch ann romham ach ba mhaith liom na caoirigh agus cheannaigh mé caoire agus tádar a'm riamh ó shoin, na caoirigh. Sin bliantaí, bliantaí fada ó shoin. By dad. Agus bhfuil mórán an obair i gceist? Eh? Bhfuil mórán obair i gceist leo? Bhuel, ar ndóigh, sé chaoi a raibh sé, sé chaoi a raibh sé linn de, bhí roinnt obair a bhí i gceist leo ach bhfuil fhios a'd bhí mé fit ag an am, bhfuil fhios a'd. Ba mhaith liom é agus bhí mé ag coinneáil fit i gcónaí i gcónaí nuair a bhí mé ag dul plé leis na caoirigh, ag obair leis na caoirigh, ba mhaith liom é, dtuigeann tú. Agus ní raibh aon oiread sin trioblóid, ní raibh an oiread sin trioblóid ann chor ar bith nuair a bhí duine óg agus fit. Bhfuil fhios a'd féin. Agus cén sórt obair a mbeadh i gceist leo? Bhuel, eh. So ag mé á dtabhairt amach ag an gcnoc. Á dtabhairt amach ar an gcnoc, roinnt obair. Ar dtús, sé an chaoi siúlfainn amach ar an gcnoc, all the way, an bóthar ag siúl amach, all the way, agus amach agus ansin míltí amach sa gcnoc. Agus, eh, bhuel an gcuid ansin nuair a thagadh an t-earrach, abraim mé, thugainn isteach iad anseo arís, thugainn abhaile arís iad nuair a thagadh an t-earrach, abraim mé, amach sa Mhátharta agus tús Aibreán nuair a bheidís le haghaidh uain an t-am sin. Bheidís le haghaidh na huan an t-am sin, bheadh. Agus thugainn abhaile iad le haghaidh, nuair a bhéarfaidís na huan ansin, d'fhágfainn istigh sa mbaile iad anseo sna garrantaí, ar feadh go mbeadh na huain beagán láidir. Agus chuirfinn amach ansin arís iad sa gcnoc agus ansin nuair a thiocfadh sé am iad a bhearradh, ba dhéine é amach sa, amach sa June, July, thugainn abhaile arís iad le hiad a bhearradh sa bpionna, le haghaidh an olann, tá sé féin an olann a bhaint dhóibh, le deimheas. Le deimheas. Deimheas a bheadh tú ag úsáid. Eh? Deimheas a bheadh tú ag úsáid. Deimheas a bhínn ag úsáid an t-am sin i gcónaí i gcónaí deimheas a bhínn ag úsáid. Agus ar mhúin tú thú féin cé hé le é sin a dhéanamh? Eh? Ar mhúin tú thú féin le hé sin a dhéanamh, an deimheas a úsáid nó ar sea? Rinne mé féin é an t-am sin. Rinne mé ar feadh bliantaí ach ansin dtuigeann tú sa deireadh nuair a tháinig mé, nuair a d'éirigh mé roinnt bhuel suas sna bliantaí, fuair mé duine eile le iad a bhearradh. Ach bhí leaid, Stephen, Bhí sé sin go maith leis na caoirigh. Sin é leaid atá i nGaillimh, Stephen. Ó, sea. Stephen, bhí sé san arm ach tá sé i nGaillimh anois. Bhí sé sin go maith leis na caoirigh dhom. Dhé, dhéanadh sé go leor obair leis na caoirigh dhom. Agus an leaid eile, Éamonn freisin, bhí sé go maith ag plé le caoirigh. Tuigeann tú. Agus ansin, nuair a bhídís bearrtha ansin agus marc curtha agam orthu, marking fluid, chuirfinn amach sa gcnoc arís iad nó go dtiocfadh, abraim é, b'fhéidir, b'fhéidir go November nuair a bheinn ag ligean amach rotha leo ansin, an t-am sin, November. Agus an raibh rotha agat féin? Bhíodh rotha agam féin, bhíodh, yeah, bhíodh. Agus an mbeadh sé sin amuigh leo an t-am ar fad? Ní bhí, bhuel bheadh, an dtuigeann tú nuair a thugainn isteach as, as an gcnoc iad, abraim é, mí, tús November, tús November. Sin é an t-am a ligfinn an rotha leo anseo agus nuair a cheapfainn go mbeadh an jab déanta aige. Chuirfinn amach sa gcnoc arís iad. Sin é. Agus an mbeadh sionnaigh, an mbeadh sionnaigh ag déanamh mórán damáiste mar a déarfá? Na sionnaigh. Na sionnaigh an mbeadh siad ag cur as chomh maith. Thógaidís corrcheann amháin, ní raibh sé ródhona, bhuel anois seachtain ó shin thug sé twins uaim. Stop. Bhí an chaora sa front garden ansin, bhí caora ann sa front garden agus tráthnóna a bhí ann, bhí twins ag an gcaora agus chuaigh muid síos ag breathnú orthu tráthnóna agus bhí siad togha agus réitithe le dhul a diabhal ar an mbóthar agus chuaigh mé síos ansin ar maidin, mé féin agus Margaret anseo agus bhí ceann acu scuabtha agus an ceann eile leathmharaithe ar an talamh agus cailleadh é sin freisin, an twins. Ach obair sionnach nó mada a rinne é sin. Obair sionnach nó mada a rinne é. Yeah, yeah, obair sionnach nó mada. Agus an mbeadh madraí agaibh féin ansin le haghaidh na sionnaigh a choinneáil cineál? Bhuel, Ar ndóigh bhíodh mad, bhíodh togha madraí a'inne ar feadh an tsaoil, a'msa ar feadh an tsaoil, togha madraí. Agus eh, an, an ceann deiridh anois a bhí a'inn, an mada deiridh, eh, fuair sé tinn Oh. agus cailleadh é. Agus tá, tá muid á mhissáil sin go mór. Eh, tá. Agus an mba leor gadhar amháin le na caoirigh nó an mbeadh cúpla gadhar ag teastáil? San dúil gur mada amháin a bhíodh i gcónaí a'm leis na caoirigh. Mada amháin. Yeah. Bhíodh siad, bhíodh siad a'm i gcónaí go maith, bhíodh na madraí go maith i gcónaí a'm. Bhíodh. Agus an mbeadh sé deacair iad a thraenáil nó cén chaoi a dtraenáilfeá iad? Ní bheadh mar dá mbeadh an breed ann ní raibh sé deacair chor ar bith, dá mbeadh an breed sa mada. Sheepdog, mar a déarfá. Breed sheep, sheepdog. Agus just d'oibrigh tú féin amach cén chaoi le hé sin a dhéanamh leat féin nó ar mhúin duine éicint cén chaoi le gadhar a Níor thraenáil? mhúin, bhí mé féin in ann a dhéanamh, bhí sé ar mo chloigeann féin. Bhí. Bhí sé i mo chloigeann féin agus go leor rudaí thairis i mo chloigeann. Agus an mbeadh an gadhar le na caoirigh ansin ag faire amach ar na, le haghaidh na caoirigh nó just á chineál? Bhuel ní bheadh a dtuigeann tú mar a gcuirfeá ag obair é, á gcuirfeá ag obair é a dtuigeann tú. Ní raibh ort ach é a chur ag obair agus bhí sé go maith, bhí sé ag dul á gcruinniú, bhí sé in ann é a thabhairt fhad, an mada, sin é sórt madraí a bhí a'inn, alright. Bhí sé in ann iad a chruinniú ina chéile agus iad a thabhairt fhad. So b'in a dhéanfadh tú nuair a ghabhfadh tú le iad a fháil ar ais ón chnoc ansin? Ó, sin é a dhéanfadh muid, chuirfeadh muid, Chuirfeadh mé an gadhar rompu agus thiúrfadh sé fhad iad. Thabharfadh sé fhad as an spota an áit a mbeadh do sheasamh. Thugadh. By dad. Agus sin é, sin é, ligeann tú thuras at obair na gcaoirigh agus. Agus Johnny, bheadh níos mó, an mbeadh níos mó glaoch ar an olann le hais mar, mar atá anois nó? Beagáinín. Ní, ní feictear dom go raibh sí an-mhaith riamh ar bhealach, cinn an olann. Go, go, nach raibh tada le fáil mórán uirthi chor ar bith. Ní raibh. Bhfuil fhios a'd. Yeah, ní raibh. Bhfuil fhios a'd. Ná anois ach an oiread, níl aon mhaith, níl aon tada le, níl tada le fáil uirthi. Níl. Agus bíod. Na caoirigh na cloigeanna dubha nó bhfuil cúpla cineál caoire difriúil agat? Bhuel, an chuid is mó acu Cheviots a thugas muid orthu. Caoire Cheviots, tá a fhios agat féin, na caoire bána bán. Sin iad is mó atá a'm. Bhuel, bhíodh caoire ansin Blackheads a'm roimhe seo, bliantaí fada. Ach d'athraigh mé orthu seo anois. Bhuel, ní raibh aon fáth, ní raibh aon fáth a'm athrú ná tada mar sin ach thriáil mé, thriáil mé na cinn bhána ansin a dhéanann tú. Tádar ag obair amach ach ní chuirim in aon chnoc anois iad faoi láthair. Mar, mar. B'fhéidir nach bhfuil aon gá leis níos mó, ab ea, nó? Bhuel, níl, bhfuil fhios a'd, ní raibh mé féin an-fit ansin le dhul sa gcnoc le, abraidh mé le 2 bhliain nó mar sin. Agus choinnigh mé sa mbaile sna garrantaí iad. Ar so tú ag dul amach go dtí an cnoc suas go dtí 2 bhliain ó shoin? Tá go dtí le 2 bhliain ó shoin, tá. Ach chaith mé ansin a lagan anuas, a dtuigeann tú, agus ansin tá nach rabhas, tá nach raibh mé ag dul amach ann, dúirt mé go gcoinneoinn na caoire sa mbaile. Bhfuil fhios a'd. Le hiad a fheiceáil mórán chuile lá. Nó í seo, tá anseo thuas ina suí síos, í chur amach ina ndiaidh. Eh? Yeah? Yeah. An-deas. Agus um, níor iarr mé ort an uair deireanach cén chaoi ar casadh do, do bhean Bridie ort an chéad lá riamh. Bhuel, mo bhean Bridie, inseoidh mé dhuit é. Bhí oíche amháin, níl fhios a'm ar, ar, níl fhios a'm céard a bhí ar siúl anois amuigh, amuigh sa ngarraí san áit a bhfuil an teach ag Joe sin é féin, sa ngarraí sin. Eh, bhí rud eicínt, campaí ann an oíche chéanna ar siúl. Níl fhios a'm, ó níl fhios a'm beo céard a bhí ar, mar a, mar a. Níl fhios a'm céard a bhí ar aghaidh ann an oíche chéanna. Bhfuil fhios a'd, bhí crowd mór ann. Tá ceol ann agus damhsa. Bhí ceol agus damhsa agus rud mar sin ann. Bhfuil fhios a'd. Agus ansin, mar a déarfá, Nuair a bhí mise ag teacht abhaile ansin, mar a déarfá, ar bicycle a bhí mé agus bhí mé ag tiomáint isteach ar an mbicycle agus bhí crowdín ag imeacht amach romham, an dtuigeann tú anois. Bhí, bhí lads ann agus bhí cailíní ann, crowdín. Agus chuaigh mé amach tharstu ar an mbicycle. Agus d'airigh mé shout orm, glaoch orm Johnny, nuair a chuaigh mé amach aris agus chas mé back agus sé an, ba í an bhean a ghlaoigh orm an t-am sin, ba shin í Bridie. Agus D'fhiafraigh sí dhom Johnny deir sí, dtabharfaidh tú, dtabharfaidh tú lift ar an gcarraig orm abhaile. Bhuel a deir mise níl aon charraig orm ach dúirt mé féin, ach b'fhéidir a deir mé féin triailfidh mé thú thabhairt ar an gcrossbar, ar an gcrossbar. Agus thug mé suas, chuaigh sí suas ar an, ar an gcrossbar. Agus thosaigh muid ar an coinneáil isteach, coinneáil isteach, ach bhí muid píosa maith isteach an bóthar. Céard a tharlódh don bhicycle ach fuair sí flat. Agus chaith mé leataobh an bhóthair í agus d'fhága mé Bridie an bhean bhocht sa mbaile ar an turlach beag. Sin é an chéad uair riamh a bhí mise, an t-ainm a ghlaoigh sí amach orm nuair a phasáil mé an crowd acu. Sin scéal álainn. Agus. Bhí, bhíodh muid ag scríobh, nuair a chuaigh mé san arm ansin, bhíodh muid ag scríobh ag a chéile. Bhínn ag scríobh aici go minic, tuigeann tú. Uair ar bith, uair ar bith a mbeadh aon phingin a'm, mar a déarfá, le hí, le hí writing pad a cheannacht agus package envelope, uair ar bith a mbeadh aon phingin a'm. Stampa. Nach í. So thuig mé súil go mór le leitir a fháil uaithi, mbeadh? Bheifeá ag súil go mór le litir a fháil uaithi. Ó, bheadh chuid scríobhadh sí back am ann, scríobhadh. Ach sin é an chaoi a raibh sé a'msa, taobh sliabh nach mbeadh aon phingin a'm scaití le haon writing pad a cheannach nó nó imeallach nó rud éicint. So thig go mbíodh sé caite a'm, theadh muid amach sa bpub ansin tráthnóna Dé hAoine, theadh muid síos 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 sa bpub a dtugaidís Learaí, Tigh Learaí Hynes air thíos i mBaile Móir agus síos na Galway Arms. Sin é an scéal ansin. Agus céard faoin Béarla ansin, ar Gaeilge a mbíodh na leaids as Conamara uilig ag caint agus raibh sé deacair fáil isteach ar an mBéarla ansin nó? Bhí, ar ndóigh bhí go leor leaids a bhfuil fhios a'd a bhí ag caint, mbeifeá ag caint Béarla leo freisin, bhfuil fhios a'd, bheifeá ag piocadh suas i gcónaí, bhfuil fhios a'd, bheadh, bheadh piocadh suas i gcónaí agus leaids Chonamara i gcónaí ag labhairt Gaeilge le chéile, ó le chéile. Tá fhios a'd féin, Gaeilge le chéile. Yeah. Bíodh, yeah. Ach bhí, bhí life alright againn ann. Tuigeann tú, thaitnigh sé uaim, liom, thaitnigh sé liom. Agus bhí muid trup amháin, bhí muid, bhí muid thuas i Donegal, gar go Ballyshannon Bundoran ansin, ar, ar, ar Fenor Camp a thugaidís air. Bhfuil tú caint ar Fenor Camp? Níl fhios a'm ar chuala, Conamara. Yeah, Fenor Camp. Bhí muid, bhíodh muid thuas ann ar feadh coicís. Ag traenáil. Ach campaí a bhíodh againn. Campaí. By dad. Campaí a bhíodh muid, yeah. Agus céard a bheadh, cén saghas traenáil a bheadh sibh ag déanamh? Traenáil le haghaidh, bhfuil fhios a'd, cogadh, gunnaí, is chuile shórt, yeah. Bhíodh. Cén chaoi ar thaitnigh sé sin leat? Nuair a thaitnigh sé go maith liom, alright. Bhíodh an-chraic againn thuas ann, bheadh muid síos go Ballyshannon agus Bundoran Ballyshannon ar a san oíche, dtuigeann tú. Bhíodh. Luaigh tú ar ball ansin liom faoi na portaí. Ó, na portaí. Ó, Bhíodh, bhí an jab sin thaitnigh liom, thaitnigh sé iontach liom ag baint móna le sleán. Agus bhaininn anseo é sa mbaile, sé mé a bhainfeadh i gcónaí le sleán le haghaidh na tine, móin ach do Grandad bhain, bhain, bhain mé portach móna dhó agus bhí lán tractor ar an bportach agus dhreoigh mé, tá fhios a'd féin í a dhreoigeadh le haghaidh triomú. Dhreoigh mé agus chuile shórt agus rinne Eddie Sonny as an Aill Bhuí, bhain sé portach eile, rinne sé an jab céanna. Bhí dhá thractor móna aige, ag Maidhcó, Maidhcó Pheatsa. B'in go leor obair le haghaidh beirt, ab ea? Eh? B'in go leor obair le haghaidh beirt. Ní raibh ann ach thú féin agus. Ó, ní raibh ann ach mé féin ag baint. Ní raibh ach mé féin. Bhaininn í agus thug, thug mé amach barra liom ag an bportach agus bhaininn í nuair a bhíodh cúpla píosa bainte a'm, ghabhainn suas ar an mbruach le, leis an. wheelbarrow agus scarfainn amach í, mé féin. Yeah, yeah. Ach thaitnigh sé. Ach b'iontach an fear a bhí ann de, de obair ó. Oh really? Michael. Ó, bhí sé go maith le obair ó, bhí fear ba. Bhí. Úna féin, bean lách a bhí inti, bhí siad ar an taobh eile againn ansin is dóigh, bhí, bean lách, bhí siad go lách. Bhí Michael iontach, bhfuil fhios a'd. Bhí an-mheas ag daoine orthu. Bhí ag chuile dhuine, bhí an-mheas acu ar Mhaidhcó. Bhí aithne mhór air, bhfuil fhios a'd. Yeah. Bhí. An mbeadh tú ag dul go dtí tí Mhaidhcó an uair sin le haghaidh cúpla deoch? Théinn, théinn, théinn ag cabhrú le haghaidh corr dheoch, bhfuil fhios a'd. Théinn, B'fhéidir tráthnóna Dé Sathairn. B'fhéidir go ngabhfainn siar le haghaidh cúpla deoch ansin, cúpla deoch. Ach ní dheachaigh mé thar mórán, ní rinne mé mórán óil ariamh ach cúpla deoch. Sin an méid a dhéanainn. Is an mbeadh mórán daoine sa bpub an uair sin? Bhíodh crowdannaí maith agus ar ndóigh bhíodh an pub sin lán, trup amháin. Fadó bhíodh an pub sin lán. Yeah, bhíodh. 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 Tá 'fhios a'm go maith go mbíodh. Bhíodh Aifreann thoir anseo ag 11 le smoke agus bhí Éamonn ag obair ann an t-am céanna, Éamonn sin é féin, agus nuair a bhíodh an t-Aifreann thart bhíodh an oiread seo piontaí líonta aige sa bpub. le haghaidh an crowd, thagadh crowd isteach, thagadh. Bhí siad leath líonta aige le haghaidh an crowd nuair a thugaidís isteach agus thagadh chuile dhuine acu an áit isteach sa bpub, thagadh, yeah. Thagadh by dad. Ach tá mé tá mé á mhiosáil anois le haghaidh chúpla deoch. Tá mé á mhiosáil dáiríre. Féin le haghaidh chúpla deoch, bhfuil fhios a'd. Ní bhuel ní fear óil a bhí riamh orm ach bheadh cúpla deoch a'm nó ghabhfainn amach in áit éigin, tuigeann tú. Smaoineamh ar a théim amach le Margaret ansin anois in áiteacha, tuigeann tú, agus bíonn cúpla deoch a'm. Bíonn, bíonn. Bíonn cúpla deoch a'm. Bíonn. Yeah. Bíonn. So céard a dhéanfas tú anois nuair a, i mbliana le, le na caoirigh, bhfuil mórán eile obair le déanamh leo? Bhuel níl mórán, ní hé an oiread sin obair anois tá le, bhuel beidh siad le bearradh. Beidh siad le bearradh anois amach, amach June, July, beidh siad le bearradh agus. Mbíonn siad le dipáil ansin freisin fós? Agus iad ag dipáil an t-am sin, yeah. Nuair a bhearras mé. Mbíonn tú ag dipáil sula mar théis go bhfuil siad. Théis iad a bhearradh dipálas mé. Ok. Yeah. Yeah. Beidh siad glanta amach le le haghaidh dip a dhul isteach ag an gcraiceann mar a déarfá. Agus ansin a dtuigeann tú nuair a nuair a bhéideas na huain thart ar abraim mé August b'fhéidir September díolfaidh mé cuid acu. Cuid acu na cinn fireann mar a déarfá le cinn fireann mar a déarfá. Is coinním cuid de na huain cinn bhaineanna, coinním iad. Ok, agus cá mbíonn tú á ndíol? Ó Maam Class is mó agus dá dtiocfadh aon duine thart dhíolfainn leis iad, yeah, dá dtiocfadh aon duine thart. Agus eh, tá leaidín istigh ansin, grandson anois ar an máimín, tugann sé an-chúnamh dhom. Casey atá air, eh, leaidín le Anne, tá sé iontach. Bhí sé, bhí sé ag imirt football le dhá lá amuigh ar an bpáirc anois. Bhí mé amuigh ar an bpáirc ansin, bhí football le dhá lá. Bhíodh tú féin ag imirt football, an mbíodh? Ó, bhínn ag imirt fadó, bhínn, bhínn. Bhí tú ag imirt leis an arm a bhí tú a rá. Bhuel bhí, bhí agus ag imirt leis na Piarsaigh agus d'imir mé football i Londain, Londain. Ó, d'imir, d'imir. D'imir mé leis an Spidéal trup amháin. Spidéal, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Ach uh, tugann sé cúnamh mo leaidín céanna, Casey atá air, tugann sé an-chúnamh dhom. Tá suim, tá suim mór aige ann, tá, tá. Suim mór aige ann, tá. Tá, agus. Tá sé sin go deas, b'fhéidir go gcoinneoidh sé suas é. Ceapaim go gcoinneoidh sé suas é, tá an-suim aige ann. Yeah, tá cúpla ceann aige féin freisin. Tá. Bhuel, bhí siad sin anois ag imirt ar an bpáirc le, bhuel, beirt acu, beirt acu le Anne, Seán Andy agus Casey ag imirt le Leitir Móir. An-deas. Tá Peil na Gaeltachta anois le bheith i nDún na nGall. Ó bhuel, i mbliana, ó yeah. Peil na Gaeltachta agus bhí siad bhí siad ag imirt ar an bpáirc a dtuigeann tú le haghaidh agus bhí an final inné ann. Bhí an final inné ann. Rú Leitir Móir agus Rú Cárna. Agus tá siad sin ag dul go Dún na nGall anois ag Bhfuil fhios a'd? Ó, an-deas. Ó. Beidh time acu. Eh? Beidh time acu. Beidh time acu. Bhuel, go raibh míle maith agat, a Johnny, faoi labhairt liom arís inniu. Yeah, yeah. Bhfuil tú ag iarraidh labhairt faoi aon rud eile sula sula stopann muid ag caint le inniu? Eh, Ní, tá, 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 tá an, Bíonn leaidín beag eile a dtugann siad Anthony Ó Cualáin le Bríd é sin. Tá sé, bíonn sé sin é féin ag imirt agus tá caoire aige sin é féin. Bíonn sé ag imirt football. Níl sé i bhfad ó fuair sé man of the match ar ceann de cinn a bhí sé ag imirt. Níl ann, níl sé ach thart ar 10 nó 11 de bhlianta. Wow, tá sé. Yeah, níl mé cinnte anois cén aois ach níl sé ach an aois sin. Leaidín, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Ach, uh, Bhuel sin é rud a Fáim an-chúnamh anois uaidh na cailíní mar déarfá, fáim an-chúnamh uathu. Tagann siad thart go minic na cailíní na cailíní an dtuigeann tú agus Margaret anseo anois tagann sí amach isteach 's amach a'm an dtuigeann tú isteach 's amach tá sí bíonn sí ag obair ach tagann sí isteach 's amach a'm déanann sí féin roinnt roinnt a'm an dtuigeann tú agus na cailíní beaga eile tagann siad beagnach chuile Dhomhnach agus mara dtiocfaidh siad Dé Domhnaigh bím á missáil. Bhfuil fhios a'd an chaoi sin, bíonn, yeah, bíonn. Chuile dhuine acu tá siad ag tabhairt cúnamh dhom, tá, caithfidh mé an méid sin a rá, yeah, yeah, aha, yeah. Go raibh míle maith a't Johnny. Yeah, I know. Rud ar bith eile anois a bheas tú ag iarraidh, bhfuil fhios a'd, beidh muid in ann. Abair rud ag iarraidh slán ar is a rá leis aon duine atá ag breathnú, atá ag breathnú air seo. Eh? Tá mé ag dul a stop anois ag taifeadadh so tú ag iarraidh slán a rá nó just. Slán le céard? Ar ar an rud, bhfuil fhios a'd, tá mé tá mé tá mé tá mé ag dul a stop anois. Slán á gcur leat. Sea, yeah. Bhuel slán agat anois agus tá mé buíoch agus tá súil ag Dia agam go bhfeicfidh mé arís thú. Le cúnamh Dé. Mara n-imeoidh mé go gairid. Ó stop. Níl tú ag dul ag imeacht anyway go gairid. Agus slán, slán anois agus dá mbeadh aon mhisneach a'm anois chasfainn amhráinín beag duit. Bhuel, coinnigh ort mar sin. Bhfuil aon amhrán a'd? Níl aon mhaith liom casadh amhrán ach Ná cuirigí le Tír Catha mé. Mar ní ann atá mo ghrá. Ach tugaigí siar go Muighnis mé. San áit a gcaoinfear mé go hard. Beidh soilsí ar an dúlainn ann agus ní bheidh uaigneas orm ann. Le cúnamh Dé Dia dhá réiteach. Slán leat! Bail ó Dhia. Well, go deo. Iontach. Thanks a Johnny. All right.